Dans cet univers, l'histoire ne s'est pas écrite au rythme d'un cœur adolescent, mais par les décisions froides d'un pouvoir éternel. Bella Swan n'a pas été transformée par Edward Cullen. Elle n'a pas été accueillie dans les bras d'un amour immortel, ni protégée par le bouclier doré d'une famille. Elle a été trouvée par les Volturi. Ce jour-là à Volterra, lorsqu'elle courut à travers la foule pour sauver Edward, la scène changea. Edward ne s'en sortit pas. Le soleil le toucha, à peine un instant. Pas assez pour le brûler, mais assez pour que la garde y voie un signe de vulnérabilité. Il fut maîtrisé, humilié et finalement condamné à l'obscurité. Harrow observa tout en silence. Puis il se tourna vers Bella. « Quelle créature extraordinaire tu es, Isabella !» dit-il d'un ton presque révérencieux. « Tu as défié la mort, l'amour et même le destin. Au lieu de l'exécuter, comme l'exigeaient les lois, Harrow la transforma, lui-même. Son immunité mentale s'épanouit dans son corps immortel comme un joyau pur. Aucun vampire ne pouvait atteindre son esprit. Aucune capacité mentale ne la transperçait. Dans les couloirs de Volterra, parmi les ombres éternelles, Bella devint plus qu'une nouveau-née. Elle devint une promesse. Les décennies passèrent. Bella grandit, non en âge, mais en présence. Son regard devint sévère, sa démarche imposante. Elle ne se souvenait plus de la fragilité humaine. Le visage de Charlie s'effaçait comme un rêve chaud au réveil. Et Edward était une blessure recouverte de givre. Harrow la prit sous son aile comme une fille, la présenta à la cour comme sa protégée. Mais tous savaient la vérité. Bella était l'héritière choisie. Caius la craignait. Marcus l'ignorait. Mais les gardes l'adoraient. Renata, Félix, Démétrie, tout lui jurait fidélité sans qu'elle ne le demande. Jane la redoutait. Alec la regardait avec un respect silencieux. Et Bella accepta. Elle accepta le pouvoir, car au final, c'était tout ce qui lui restait. Jusqu'à ce qu'un jour, une mission de routine la mène au nord. Un conflit de clans au Canada. Un territoire supposé neutre, du moins le pensait-il. Et c'est là qu'elle les vit de nouveau. Les Cullen. Alice le sut dès que Bella entra dans la région. La vision était floue, incomplète, comme toujours avec Bella, mais suffisante pour les avertir. Elle vient ici. Bella. Le nom tomba comme un éclair. Edward ne parla pas. Son visage figé semblait sculpté dans le marbre. Rosalie serra les lèvres. M porta la main à sa poitrine, et Jasper se prépara au pire. Lorsque Bella arriva, elle n'était pas seule. Félix l'accompagnait. Renata aussi, toujours son ombre loyale. Elle portait des vêtements sombres, ses cheveux tressés de fils rouges, symbole de son rang. Elle n'était plus Bella Swan. Elle était la souveraine de l'ombre. Mais Edward ne vit pas une reine. Il vit la fille qui tremblait autrefois sous la pluie sur le parking du lycée. La jeune femme qui avait dansé maladroitement au bal de printemps. Celle qui avait été prête à mourir pour lui à Volterra. « Bonjour, Edward, » dit Bella, sa voix semblable à de la soie déchirée. « Bonjour, Bella, » répondit-il sans respirer. Pas d'embrassade, ni de cris, ni de reproches, juste une tension qui figeait l'air. « Tu as changé, » dit Esme avec douceur en s'avançant. Bella esquissa à peine un sourire. « Nous changeons tous. Moi, j'ai juste eu plus de temps. » Les jours passèrent. Bella n'attaqua pas, n'imposa aucune loi. Elle déclara qu'elle venait seulement observer. Mais Edward savait qu'il y avait autre chose. Elle les testait, elle se souvenait. Alice la mena à la clairière. Carlisle lui offrit un thé qu'elle ne pouvait boire. Emmett tenta de plaisanter. Rosalie ne la regarda presque pas. Mais au milieu de tout cela, Bella ressentit quelque chose d'inattendu. La nostalgie, la douleur, le vide. Une nuit, contemplant le ciel étoilé, Edward s'assit à ses côtés. « Es-tu heureuse ?» demanda-t-il sans détour. Bella ne répondit pas tout de suite. « Je suis puissante. Ce n'est pas pareil. Non, ce ne l'est pas. » Le silence entre eux s'emplit des souvenirs de ce qui n'avait jamais été. Et puis, Harrow l'appela. Pas par des mots, par une vision. Les Volturi savaient où elle était, et ils lui envoyaient un message clair. Il est temps de choisir. Soit tu restes notre reine, soit tu deviens une traîtresse. Et en regardant Edward dans les yeux, Bella sut qu'elle ne pouvait plus fuir la décision la plus difficile de toute son existence. Bella n'avait plus peur de rien depuis sa transformation. Ni du soleil, ni de la mort, ni même du jugement des immortels. Mais maintenant, assise devant l'ancienne maison des Cullen, observant le vent jouer avec les feuilles de la forêt, quelque chose comme la peur s'insinuait à nouveau sous sa peau de marbre. Pas à cause de ce qu'elle devait faire,
mais de ce qu'elle ressentait en regardant ce foyer perdu. Ce soir-là, dans le salon éclairé par la lampe tamisée d'Esme, Carlyle parla doucement. « Tu ne peux pas l'ignorer, Bella. Harrow ne fait jamais de menaces en l'air. »« Je sais, répondit-elle, le visage serein, mais les yeux pleins de tempête. Ce qu'il ne sait pas, c'est que moi non plus. » Edward l'observait depuis l'autre coin de la pièce. Il n'osait pas la toucher. Il ne savait pas s'il le pouvait encore. Ce n'était plus la fille qu'il avait sauvée dans une salle de biologie, ni la jeune humaine avec qui il avait partagé une vie brève et brûlante. C'était une reine. Mais c'était encore Bella. Et Bella souffrait. « Tu n'as pas à les choisir, murmura-t-il enfin. Pas si cela signifie te perdre à nouveau. » Elle tourna le visage vers lui. Dans ses yeux brillaient des siècles de pouvoir et quelque chose de plus fragile, quelque chose que seul Edward connaissait. « Et si je les abandonne ?» demanda-t-elle à voix basse. « Et si je renonce ? Que restera-t-il de moi ?» Rosalie intervint depuis le seuil, les bras croisés. « Il restera ce que tu choisis de construire. Cesse d'agir comme si tu étais un pion dans le jeu d'Harrow. Tu ne l'es pas. » Jasper acquiesça en silence. Alice, assise par terre, ferma les yeux comme si elle cherchait un futur qu'elle ne pouvait encore voir clairement. Mais alors, le message arriva. Un jeune vampire, pâle et tremblant, apparut dans la clairière derrière la maison, avec une seule phrase gravée sur son avant-bras. « Dernière chance. Reviens à Volterra, où nous viendrons pour toi et pour eux. » Bella le lut en silence. Ses mains ne tremblaient pas. Mais en elle, la tempête se leva. « Si je reste, dit-elle en les regardant tous, Harrow enverra la garde. Pas seulement pour moi, pour vous tous. Et si tu pars, dit Edward, tu perdras tout. Encore. » Bella monta dans la chambre d'Edward. Cet endroit sentait encore la poussière de livres et le vieux bois. Elle s'assit sur le lit qui avait autrefois été son refuge. Et pour la première fois depuis des décennies, elle pleura. Pas des larmes humaines, mais des gouttes cristallines tombant comme des diamants brisés. Le lendemain, elle était partie, sans adieu, sans mots, juste une trace subtile dans la forêt, une fleur fanée sur le perron et la sensation que le vent avait changé. Mais les Cullen ne renoncèrent pas. Edward, accompagné d'Alice et Jasper, suivit la trace de Bella pendant des jours. Pas avec des dons, mais avec de l'intuition, avec de l'amour. Et ils la trouvèrent, seule, debout devant le château de Volterra. Renata et Félix étaient à ses côtés, mais leurs visages montraient du doute. Bella n'était pas encore entrée. Harrow l'attendait sur son trône, mais Bella se tourna vers ses compagnons. « Merci d'être avec moi, mais je ne suis plus sa reine. Si tu entres, tu ne ressortiras pas, dit Renata, presque en suppliant. Si je n'entre pas, peut-être que nous aurons tous une nouvelle chance. » Et alors, Bella fit l'impensable. Elle tourna le dos au château et marcha vers Edward. Le tonnerre qui suivit ne venait pas du ciel, mais du cœur brisé d'un empire. Harrow rugit. Jane hurla. Mais Bella, sans peur, se plaça devant eux. Et pour la première fois, elle leva son bouclier non comme une protection, mais comme une attaque. Les dons manteaux de la garde s'éteignirent. Jane tomba à genoux, impuissante. Alex s'effondra, ne sachant pas se battre sans son brouillard. Bella les enveloppa d'un chant parfait, un bouclier absolu qui réduisait au silence toute menace. Et Edward, sans hésiter, se plaça à ses côtés. « Si tu veux une guerre, Harrow, dit Bella d'une voix ferme, il faudra la mener sans tes armes. » Harrow l'observa. Ses yeux rouges tremblaient. Il savait qu'il avait perdu. Pas seulement Bella. Il avait perdu l'avenir. Il la laissa partir. Ils revinrent à Forks. Pas comme des fugitifs, comme une famille. Bella ne voulut ni trône ni titre. Elle demanda seulement une chose, du temps. Du temps pour se souvenir comment aimer sans peur, comment rire sans calcul, comment dormir sans rêve de pouvoir. Dans la clairière, parmi les fougères, là où Edward avait touché son cœur pour la première fois, Bella lui parla. « Tu crois que je peux redevenir simplement Bella ?» Edward prit son visage entre ses mains avec une tendresse infinie. « Tu ne l'as jamais cessé d'être. » Et lorsqu'ils s'embrassèrent, pour la première fois depuis des années, le monde ne trembla pas. Il s'arrêta simplement.